ดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me on board the Quantum of the Seas. In my previous series of videos, you learned how to use subordinating conjunctions in Thai conversation. In this new series of videos, you will learn how to use another type of Thai conjunctions, and they are the correlative conjunctions. So in this video, you will learn how to say and use the correlative conjunction both and in Thai, and that is ทั้งและ and just like both and in English, you use ทั้งและ as a correlative conjunction to correlate two items A and B in the following pattern. ทั้ง A และ B in Thai, ทั้ง means both and และ means and. So you normally use ทั้งและ to say both A and B is true. And if you want to know how to use ทั้งและ as a correlative conjunction both and in Thai conversation, and what is the special way of saying both and in Thai instead of ทั้งและ Continue to watch my video. Hey guys, I am back. Here is how you can use ทั้งและ as a correlative conjunction both and in Thai conversation. First, you can use ทั้งและ as a conjunction to correlate two adjectives. ทั้ง followed by adjective 1, followed by และ followed by adjective 2. For example, to compliment someone, she is beautiful and smart, you normally say เธอสวยและเก่ง. However, if you want to emphasize that she is both beautiful and smart, you can say เธอทั้งสวยและเก่ง. เธอทั้งสวยและเก่ง. เธอ means she. ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two adjectives, beautiful สวย and smart เก่ง. To say both beautiful and smart, ทั้งสวยและเก่ง and เก่ง is the colloquial Thai way of saying smart instead of ฉลาด. So เธอทั้งสวยและเก่ง. เธอทั้งสวยและเก่ง is say she is both beautiful and smart. This for you. Do you know what is the special way of saying both and in Thai instead of ทั้งและ Yes, you can also use ทั้ง twice to add further emphasis to your statement. So for the previous example, instead of saying เธอทั้งสวยและเก่ง, you can also say เธอทั้งสวยทั้งเก่ง. เธอทั้งสวยทั้งเก่ง. ทั้ง is used here twice to further emphasize that she is both beautiful and smart. The same way you use you twice in Chinese to say 她又漂亮又聪明. On the other hand, to criticize someone, he is both lazy and forgetful. เขาทั้งขี้เกียจและขี้ลืม. เขาทั้งขี้เกียจและขี้ลืม. เขา means he. ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two adjectives, lazy
ขี้เกียจ and forgetful ขี้ลืม to say both lazy and forgetful ทั้งขี้เกียจและขี้ลืม so เขาทั้งขี้เกียจและขี้ลืม เขาทั้งขี้เกียจและขี้ลืม is say he is both lazy and forgetful. In the same way, you can also use ทั้ง twice to say เขาทั้งขี้เกียจทั้งขี้ลืม to further emphasize that he is both lazy and forgetful, similar to saying 他又懒惰又健忘 in Chinese. Next, you can also use ทั้งและ to correlate two verbs. ทั้ง followed by verb 1, followed by และ followed by verb 2. For example, to say I can both read and write Chinese. ผมทั้งอ่านและเขียนภาษาจีนได้ ผมทั้งอ่านและเขียนภาษาจีนได้ ผม means I or me for male speaker. If you are female, you say ฉัน ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two verbs. To read อ่าน and to write เขียน to say both read and write. ทั้งอ่านและเขียน ภาษา refers to language. So ภาษาจีน refers to Chinese language, where จีน means Chinese, and ได้ which means can, is used at the end, unlike in English. So ผมทั้งอ่านและเขียนภาษาจีนได้ ผมทั้งอ่านและเขียนภาษาจีนได้ is say I can both read and write Chinese. Next, you can also use ทั้งและ as a conjunction to correlate two adverbs. ทั้ง followed by adverb 1, followed by และ followed by adverb 2. For example, to tell someone you must speak both slowly and clearly. คุณต้องพูดทั้งช้าๆและชัดเจน คุณต้องพูดทั้งช้าๆและชัดเจน คุณ means you. ต้อง means must. พูด means to speak. ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two adverbs. Slowly ช้าๆ and clearly ชัดเจน to say both slowly and clearly ทั้งช้าๆและชัดเจน so คุณต้องพูดทั้งช้าๆและชัดเจน คุณต้องพูดทั้งช้าๆและชัดเจน is saying you must speak both slowly and clearly. Next, you can also use ทั้งและ to correlate two nouns. ทั้ง followed by noun 1, followed by และ followed by noun 2. For example, to say I like both Italian food and Japanese food. ผมชอบทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารญี่ปุ่น ผมชอบทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารญี่ปุ่น ชอบ means to like. ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two nouns. Italian food อาหารอิตาเลียน and Japanese food อาหารญี่ปุ่น to say both Italian food and Japanese food ทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารญี่ปุ่น so ผมชอบทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารญี่ปุ่น ผมชอบ
ทั้งอาหารอิตาเลียนและอาหารญี่ปุ่น is say I like both Italian food and Japanese food. Next, you can also use ทั้งและ as a conjunction to correlate two pronouns. ทั้ง followed by pronoun 1, followed by และ followed by pronoun 2. For example, to say both you and I must agree. ทั้งคุณและผมต้องเห็นด้วย ทั้งคุณและผมต้องเห็นด้วย ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate two pronouns. You, คุณ and I, ผม to say both you and I. ทั้งคุณและผมต้อง means must and เห็นด้วย means to agree. So ทั้งคุณและผมต้องเห็นด้วย ทั้งคุณและผมต้องเห็นด้วย is say both you and I must agree. Note that in this case ทั้งและ is used at the beginning of the sentence. Next, you can also use ทั้งและ to correlate a noun and a pronoun. ทั้ง followed by noun, followed by และ followed by pronoun. For example, to say both Peter and I are close friends. ทั้งปีเตอร์และผมเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งปีเตอร์และผมเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate a noun Peter, Peter and a pronoun I, ผม to say both Peter and I. ทั้งปีเตอร์และผมเป็น is a Thai verb to be meaning is mr was verb. เพื่อน refers to friends. สนิท means to be close and กัน means together. So ทั้งปีเตอร์และผมเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งปีเตอร์และผมเป็นเพื่อนสนิทกัน is saying both Peter and I are close friends. Next, do you know that you can also use ทั้งและ as a conjunction when asking questions? Really? Yes. For example, to ask, are both dad and mom at home? ทั้งพ่อและแม่อยู่บ้านหรือเปล่า ทั้งพ่อและแม่อยู่บ้านหรือเปล่า ทั้งและ is used here as a conjunction to correlate dad พ่อ and mom แม่ to say both dad and mom. ทั้งพ่อและแม่ you means to be located. บ้าน refers to house and หรือเปล่า is the question word or not. So ทั้งพ่อและแม่อยู่บ้านหรือเปล่า ทั้งพ่อและแม่อยู่บ้านหรือเปล่า is asking are both dad and mom at home? Lastly, do you know that sometimes you can use ทั้งกับ instead of ทั้งและ in Thai กับ normally means with. However, in this case กับ means and. For example, to say both you and I will be together forever. ทั้งเธอกับผมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทั้งเธอกับผมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทั้งกับ is used here as a conjunction to correlate two pronouns. You, เธอ and I, ผม to say
both you and I ทั้งเธอกับผมจะ means will you is a Thai verb to be ด้วยกัน means together and ตลอดไป means forever so ทั้งเธอกับผมจะอยู่ด้วยกันตลอดไปทั้งเธอกับผมจะอยู่ด้วยกันตลอดไป is saying both you and I will be together forever. Try saying this to your loved one and I am sure he or she will be impressed. Oh yeah! Note that in this case, you use her instead of kun as an informal way of referring to you. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ทั้งและ as a correlative conjunction both and in Thai conversation. And if you want to know what is the next Thai correlative conjunction you will be learning, don't miss my next upcoming video. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ